Seljakotid selga, koju jäägud suumad ain. Kikilits ja kaap, oodaku oma aega veel. Mese kohte pelga, naine kodus kaamandab. Kodust välja saab, harva ju hea on olla teel. Paremal pool. Aga ta näeb väga pinges välja. Ma arvan, et ta ei ole pinges, sest ta tajab ise viskas ennast pikali. Ise te ei täiega siia. No ma ütleks, et tuba on nagu päris mõnus. Mis sa arvad?
Vaata, saab välja magada, vist saab. Nüüd saab magada. Nüüd saab lõpuks magada.